Syalom ma banta ganupan, kuria GKPS saresort Bogor. Horas bani nasiam kuria GKPS Sukabumi. Horas ma bani nasiam kuria GKPS Bogor. Sonai homa hita ijon kuria GKPS Cibinong. Sadari on pungkahonta ma kebaktianta secara online, ai ma Minggu pasiahkon dob Trinitatis. Ase, paima ipungkah hita kebaktianta, ase masuk ma hita bani saat teduh. Amen. Kita akan mendengarkan panggilan Tuhan Yesus yang begitu lembut. Mari kita mulai ibadah kita dengan menyanyikan lagu pujian dari Kidung Jemaat nomor 353 ayat 1 dan 2. Sungguh lembut Yesus memanggil. Sungguh lembut Tuhan Yesus. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Pindahi hanima ma Jahowa, sanggah boi ope jumpah, dilo hanima ma Ia, sanggah donok ope Ia. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata paridop ni uhur na tarsulur, Tonduy-Mu na pansing in ma mambobai hanami hubani Anak-Mu, ase Ia simada hanami. Bere Ham ma hubannami haporsayaon na sintong, janah ulang paturut Ham hanami marpangarapan bani dunia on. Pitah Ham do hatengeran ni uhur pakon haporusannami, patuduhkon Ham ma tongtong hubannami dalan hu haluahon, ase das hanami hubani panandaion, bani idop ni uhur-Mu na banggal in, halani Anak-Mu Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hundul ma kuria. Hubamu do huondoskon tongon tonduynami. Ihalupahan hanami do dirinami, mamingkiri holong ni ateimu. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 5, ayat 1 tambah 3. Hupuji holong ni ateimu. Tangar hita ma titah Naibata na 10 in. Na parlobei, Ahu do Jahowa Naibatamu, nini Naibatanta, lang malo ho marnaibata na legan, sobali Ahu. Paduahon, lang malo ganaonmu, anjaha lang malo usihanmu, barang aha na i nagori atas pakon na i tanoh on, age na ibagas bah pakon na i toruh ni tanoh, anggo na gabe sisombahon barang sibalosan. Patoluhon, lang malo sobuton goran ni Naibata anggo lang tiba jujurni, ai hona uhumni do magira sagala na marhampungkon goranni. Paopatkon, ingat ma manrobuhon ari Minggu in, ibagas na onom ari ma horjahon sagala horjamu, tapi anggo ari papituhon in, ari parsaranan ni Jahowa Naibatamu do in. Lang malo ho marhorja ibagas na sadari in, barang anakmu pe, barang borumu pe, barang na rongkon ho dalahi, barang na rongkon ho daboru, age pinahanmu pe, age sinhuta na legan na roh hu hutamu, ai ibagas na onom arian do itompa Naibata langit pakon tanoh pakon laut ampa haganup isini. Dob ai marsaran do Ia bani ari papituhon in. Halani ai do ase ipasu-pasu Naibata Jahowa ari parsarananni ai, anjaha irobuhon. Palimahon, maningon pasangaponmu do na matorasmu, ase martuah ho, anjaha dokah ho manggoluh bani tanoh na binerehon ni Naibata hubam. Paonomhon, ulang ho mamunuh. Papituhon, ulang ho marbangkis. Paualuhkon, ulang ho manangko. Pasiahkon, ulang ho ra manaksihon hata na so tongon marimbang hasoman jolma. Pasapuluhkon, lang malo uhur-uhuranmu rumah ni hasomanmu, lang malo uhur-uhuranmu urang rumah ni hasomanmu, barang na rongkonsi dalahi, barang na rongkonsi naboru, barang lombuni, barang hudani, barang aha pe arta ni hasoman. Sonon do hata ni Naibata pasal titah na 10 in. Ahu do Jahowa Naibatamu, pargogoh na so tarimbang anjaha panringis, nini Naibatanta. Sai balosanku do dousa ni bapani hubani ginomparni, ronsi sundut patoluhon, ronsi sundut paopathon, ginompar ni sagala na marsogam ni uhur bangku. Tapi holong do ateihu bani na marribu-ribu, sagala na marholong ni atei bangku, na so manlanggar titahkin. Riap ma hita mangindo. Ham Tuhan Naibata, pargoya ma ahu mangkorjahon titahmu ai. Amen. Ke tempat tinggi dan teguh, Tuhan akan memantapkan langkahku. Kudaki jalan mulia, inilah tetap doaku. Kita nyanyikan Kidung Jemaat nomor 400 ayat 1 sampai 2, Kudaki Jalan Mulia. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami na pansing anjaha na sangap do Ham, na mangidah torus hubagas uhurnami. Ham do na patubuhkon hasintongan, hapintoron ampa hapansingon ibagas hadirionnami. Tapi seng ihaholongi hanami Ham humbani gok ni uhurnami, humbani putih ni atei-ateinami, humbani gok ni tonduynami, ampa humbani bois ni gogohnami. Goluhnami seng romban humbani hasintongan, hapintoron ampa hapansingon, na dob isuankon Ham ibagas dirinami. Seng tarponopkon hanami dousa pakon panlanggarannami in. Ai talar do in haganup i lobei-lobeimu, mamboan haganup dousa ampa hahurangannami in. Maidop ma uhurmu bennami, sasap Ham ma dousanami in, suruh Ham ma Tonduymu hubagas uhurnami, ase boi hanami parsimada bani hagoluhan sisadokah ni dokahni, na binagahkonmu bani sagala na porsaya bani Anakmu Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Tangar hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dousa. Ai seng ra Tuhan in mangambukkon halak ronsi sadokah ni dokahni. Ai age pe marhoru ibahen, holong do use uhurni, romban hubani hinabuei ni idop ni uhurni. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria. Anggo sai hupingkiri pambahenanku, simbei do tongon ganup tingki. Pitah holongmu do tongon pangajamankin. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 384, ayat 1 das hubani 2, anggo sai tong hupingkiri. Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani 1 Petrus 2 ayat 13 das humbani 17. Unduk ma nasiam dompak sagala peraturan na tinotapkon ni jolma halani Tuhan, age dompak raja parkuasa sigijangan, age dompak sipanrajai ai ma sinuruh ni, laho maminsang sibahen na jahat, tapi laho mamuji sihorjahon na madear. Ai on do rosuh ni uhur ni Naibata, sihol ma marhite horja na madear, pasipon nasiam haotoon ni halak na hurang uhur. Songon halak na bebas, tapi ulang ma na pakei habebason ai, laho manrungkub na masambor, songon juak-juak ni Naibata ma tene. Hormat ma nasiam bani haganup, marholong ni uhur bani hasoman, mabiar bani Naibata, anjaha pasangap ma raja. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na marimbagaskonsi. Amen. Seng be mabiar ahu laho mangayaki Ham. Halani porsaya do ahu, sonang do i lambungmu Ham, o Jesusku. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 252, ayat 1 tambah 3, laguni Sonang i Lambung Jesus. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Latus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dousa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Paima mandoding hita, tangaronta ma lobei persembahan pujian humbani seksi wanita Kuria GKPS Cibinong. Tarima kasih ma hatahonon nami hubani nasiam, seksi wanita Kuria GKPS Cibinong, na dob mamboankon persembahan pujian, sai andohar ma marhiteihon persembahan pujian nasiam, goran ni Tuhan do na lambin tarmulia. Sambut hita ma hata ni Tuhan na ipadaskon ni juak-juak ni inang vikarta, paima ai ase mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 299 ayat 1 tambah 3, lagu ni Domma ihophop Tuhanku tonduyhu. Pasonang hita, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Jahowa, tarima kasih ma sombahkononnami hu Bamu Bapa, bani panorang sadari on, ai ma mardingat hanami bani parentah-Mu. Bani sadari on ipake hanami ma panorang on Tuhan, ai ma na laho mamberehon dirinami, mamuji pasangapkon Ham, mardingat haganupan pambahenan-Mu bani goluhnami, ibagas na saminggu na salpu, ronsi bani das panorang on Bapa. Ihamalaskon hanami haganupan silayak-layak-Mu ronsi age idop ni uhur-Mu, na ipaondos Ham hubannami marsada-sada. Bapa, sihol do hanami Tuhan manangihon Ham, marhiteihon ni hata-Mu na sihol itangar hanami tongkin nari. Halani ai Tuhan, hadir ma Ham tondok ibagas hauhuran pakon pingkirannami, ase boi hanami mangarusi hata-Mu in. Anjaha boi homa Tuhan iparimbagaskon hanami, Janah ipake Ham hanami na laho mangkorjahon hata-Mu in. Ibagas goran ni Anak-Mu Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Horas ma hubanta haganupan Bapa Inang, nasiam kuria ni Tuhan, kuria GKPS Sukabumi, horas, salam sehat ma hubani nasiam. Sonai homa ni age nasiam kuria GKPS Cibinong. Horas ma, salam sehat ma hubani nasiam. Sonai homa ni age nasiam GKPS Bogor. Salam sehat, selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Iya, Bapa Inang na hinarga ni Tuhanta, ambilan banta bani sadari on, ai ma na tarsurat ibagas 5 Musa bindu 15, ayat 12 das hubani ayat 18. 5 Musa bindu 15 ayat 12 das hubani ayat 18. Anggo tarjual bamu hasomanmu, halak Heber, dalahi atap naboru, maningon 6 tahun dokahni ia mangkorja bamu, tapi papitu tahunkon maningon paluahonmu do ia. Anjaha anggo ipaluah ham ia hun lambungmu, seng bulih paluahonmu ia marambung tangan. Maningon unjah pamberemu bani humbani biri-birimu, humbani pardogeianmu, humbani pangilangan anggurmu, songon na dob pinasu-pasu ni Jahowa Naibata ham, maningon sonai bereonmu bani. Maningon ingatonmu do jabolon doham na ijia i tanoh Masir, gabe itobus Jahowa Naibatamu ham. Halani ai do ase hutonahkon on bamu sadari on. Tapi anggo ihatahon bamu, seng sihol ahu laho hambamu, halani holong ni uhur ni mangidah ham pakon mangidah parrumahmu, ai sonang do ia i lambungmu, jadi buat ma sada partusuk, anjaha tusuk ma pinggolni bani labah, gabe jabolonmu ma ia lalap, anjaha jabolonmu naboru pe sonai ma do bahenonmu. Ulang ma borat uhurmu, halani paluahonmu ma ia hun lambungmu. Ai dua lompit humbani gaji na sipangan gaji, hinorjahanni bamu na 6 tahun ai. Jadi pasu-pasuon ni Jahowa Naibatamu ma ham bani ganup na hinahorjahonmu. Ai ma dasni. Ea, horas hubanta haganupan Bapa Inang, salam merdeka. Iya, jadi patar ai ma perayaan hari kemerdekaan, tontu bani sadari on pe domma iahapkon hita sonaha suasana perayaan kemerdekaan ni negaranta on, ni bangsa Indonesianta on tene. Domu homa hubani topik ni mingguanta bani sadari on, ai ma pasal hamardekaon. Anggo bersahap pakon, anggo berbicara pasal hamardekaon, merdeka, kemerdekaan itu, na pasti hita haganupan, yakin au Bapa Inang, age hasoman na maposo, kemerdekaan adalah cita-cita, kerinduan setiap orang. Ai do ase ongga hutangar sada inang mangkatahon, au anggo domma tamma holi niombahkon haganupan, anjaha lang adong be holi na membutuhkon biaya untuk sikolah, merdeka ma huahap, bebas ma huahap, nini sada inang. Tapi adong do homa na mangkatahon, ongga hutangar, au bebas do pangahapku, dob konsi laho bapa ondi, nini. Jadi dari situ yang mau saya tangkap sebenarnya. Adong sada hal na hutangkap marhiteihon ni aha na domma isahapkon ni piga-piga inang nongkan ai, bahwa ternyata setiap orang itu merindukan apa yang dikatakan kemerdekaan dan kebebasan. Tetapi apakah kemerdekaan yang seperti itu yang dimaksud? Apakah pengertian pemahaman kita soal kemerdekaan itu hanya sebatas seperti pengalaman ni inang ai nongkan ai? Na sihol ipabagas hita marhiteihon ni ambilanta bani sadari on, Bapa Inang, bahwa kita ini adalah orang-orang yang sudah dimerdekakan. Nah, yang perlu kita pahami bahwa marhiteihon ni ambilanta on, kita adalah orang yang merdeka dan kita menjadi perintis, menjadi pionir-pionir untuk memerdekakan orang lain. Halani aha? Karena itu jugalah kerinduan Tuhan. Allah menginginkan setiap orang, setiap umat manusia menjadi orang-orang yang merdeka, orang-orang yang bebas, merdeka dari ketidakadilan, merdeka dari kekhawatiran, merdeka dari kemiskinan, merdeka dari perbudakan, dan merdeka dari persoalan-persoalan na terjadi ibagas pargoluhan ni tene. Tetapi anggo ididah hita nongkan ai, irik-irik hita ambilanta bani 5 Musa bindu 15 ayat 12 das hubani ayat 18 ai, ijai ai ma sada bukti bahwa Tuhan menginginkan kemerdekaan, pembebasan i tongah-tongah pargoluhan ni jolma. Marhiteihon ni manetapkon sada peraturan ketetapan i tongah-tongah bangsa Israel, i tongah-tongah ai ma halak Heber. Jadi panorang ijia, Bapa Inang, somal do ai adong budak i tongah-tongah sada keluarga. Atau bisa kita katakan bahwa perbudakan itu adalah sebuah sistem yang legal na terjadi i tongah-tongah bangsa bani panorang ijia. Karena apa? Karena budak itu secara resmi diperjualbelikan. Ibahen do budak ai songon barang. Dan juga kita melihat bahwa pengertian atau asal kata daripada budak ai pe isobut bani bahasa Ibrani ai ma efet, lalu kemudian dalam bahasa Yunani doulos, na berarti seseorang itu menjadi milik orang lain sepenuhnya. Ai ma pengertian budak. Jadi boi ma ibayangkon hita tene bagaimana sakitnya, bagaimana pedihnya perasaan seorang budak itu pada zaman dahulu. Dia tidak berhak atas dirinya karena dia adalah milik orang lain sepenuhnya. Dan hidupnya diperlakukan sesuka hati orang yang memilikinya. Ai ma kehidupan ni budak bani zaman na hinan. Jadi mereka itu bebas diperjualbelikan tergantung bagaimana keahlian, bagaimana tenaga atau penampilan ni sidea, sonai ma harga na itetapkon hubani sidea. Ada beberapa alasan bagi seseorang itu menjadi budak. Ada orang yang memiliki hutang, lalu kemudian dia tidak sanggup untuk membayar utang-utangnya, lalu dia juga tidak memiliki harta benda untuk dijual, laho membayar utang ni ai, kemudian dia menjadi budak. Adong do homani halak, memang dari lahirnya dia sudah lahir dari keluarga budak. Akhirni banggal pe ia, dia menjadi budak. Bahat faktor-faktor yang menjadikan seseorang itu menjadi budak bani panorang ijia. Dia tidak bisa dengan kekuatan, dengan segala daya upayani na laho paluahkon ia sebagai budak. Akhirnya ada orang yang budak, menjadi budak seumur hidupni. Tetapi idop ni uhur, kasih karunia Allah, keadilan Tuhan itu selalu nyata di dalam kehidupan ni jolma, di dalam kehidupan umat manusia. Ai do ase ibahen ni, Bapa Inang, Allah membuat sebuah peraturan tentang perbudakan i tongah-tongah kehidupan halak Heber panorang ijia. Aha ma aturanni ijia? Aturanni ai ma, anggo tarjual bamu hasoman halak Heber, dalahi atap naboru, maningon 6 tahun dokahni ia mangkorja bamu, tapi papitu tahunkon maningon paluahonmu ia. Inilah aturan itu. Dan inilah yang sering kita dengar, na isobut ai ma tahun Yobel ai. Jadi, adong seseorang atau satu keluarga itu memiliki budak, kemudian budaknya itu bekerja menjadi miliknya selama 6 tahun, lalu kemudian tahun papituhon, ibebaskon ma budakni ai. Ini adalah peraturan dari Allah yang disampaikan oleh Musa. Dob konsi ai nini homa ihatahon, anggo ipaluah pe jabolon ai, lang ipaluah sonin-sonin tumang, dia pulang bebas dengan tangan kosong, tetapi nini homa isobut bani ayat 14, maningon unjah pamberemu bani hambani biri-birimu, hambani pardogeianmu, hambani pangilangan anggurmu, songon na dob pinasu-pasu ni Jahowa. Jadi seseorang itu yang bebas, seorang budak yang mau bebas bani tahun papituhon ai, dia harus dibekali, ipasirsir tuanni ai, aha na boi siboanonni, na gabe modal untuk melanjutkan kehidupanni, untuk melanjutkan aha na isobut gabe modalni, na laho berusaha, ase boi ia homa mampu tene memenuhi kebutuhan hidupni sehari-hari. Nah, ini adalah sangat luar biasa sebenarnya, Bapa Inang. Dan inilah yang menjadi tugasta sebagai halak na porsaya i dunia on, menjadi orang yang merdeka. Ternyata kita diharuskan, diwajibkan untuk memerdekakan orang lain. Jadi anggo adong sesahalak yang memiliki kelebihan dalam tenaga, dalam secara materi contohni, bukan berarti apa yang dia miliki itu dia pergunakan untuk melakukan hal-hal yang tidak baik, untuk semakin berkuasa dan menindas sesama, tetapi apa yang dimiliki itu dipakai untuk membebaskan, memerdekakan orang lain. Jadi anggo adong pe halobianmu, pake ham ma ai laho memberikan kehidupan hubani hasoman na legan. Ulang halobianmu ai ipake ham na laho paetekkon, menindas, dan juga melakukan ketidakadilan hubani hasomanmu. Halani ai do podah ni Tuhan hubanta, Bapa Inang, bahwa kita yang sudah dimerdekakan, mari memerdekakan orang lain, mari memanusiakan orang lain. Domu hujai, pesan ni ambilanta bani sadari on pe homa isobut, ayat 15, maningon ingatonmu do jabolon doham na ijia i tanoh Masir. Maningon idingat hita do, Bapa Inang, kita ini juga dulu adalah orang-orang yang di dalam kesengsaraan itu, di dalam keterikatan itu, lalu kemudian karena kasih karunia kita mengenal kebenaran, kita mengenal pertolongan Tuhan, lalu hidupta menjadi semakin lebih baik lagi. Ya, artinya ijai bahwa hidup yang kita alami sekarang ini, yang kita syukuri, mari kita pakai untuk kemuliaan Tuhan. Mari kita pakai menjadi berkat bagi Tuhan. Dan berkat keselamatan, kasih karunia na iberehon ni Naibata ai, Tuhan sudah menyelamatkan kita dari hamba dosa. Mari kita juga pergunakan kemerdekaanta ai untuk melakukan perbuatan-perbuatan yang baik dan mulia. Jadi menarik do sebenarnya na terjadi bani akhir-akhir on tene, Bapa Inang. Adong ma i berita hutangar bahwa piga-piga narapidana di masa pandemi COVID-19 ipaluah, dibebaskan karena berkaitan soal kesehatan demi kebaikan bersama masyarakat. Ipaluah, dibebaskan beberapa narapidana, tetapi na menarik homa, Kebebasan ai bukan mambahen sidea semakin orang yang menjadi baik, tetapi kebebasan ai justru membuat mereka untuk melakukan kejahatan, melakukan dosa. Adong ma ai na manangko, adong ma ai na gabe maling, adong ma ai na melecehkan atau perbuatan-perbuatan na lang madear. Nah, di situ kita lihat bahwa kemerdekaan yang kita miliki seharusnya kita pakai untuk menjadi berkat. Sonai do homa ni hita haganupan na hinaholongan ni Tuhanta, anggo domma merdeka pangahapmu, baik ma ai secara finansial, baik ma ai secara kasih karunia, keselamatan ai, anggo domma iahapkon ham, ham ipaluah Tuhan Naibata, mari kita pakai untuk membebaskan, untuk memerdekakan, untuk paluahkon hasomanta na legan. Adong sada pengalaman homa, ketika hanami mamboli dengke ikan lele, pamasuk hanami hu bagas ember. Dob honsi ai, tadingkon hanami, lang piga-piga dokah, hape dengke on malumpat ia hu darat. Memang bani ember on, etek do ember on, anjaha otik do homa bahni. Jadi tadingkon, dob honsi ai, lang piga dokah, ternyata dengke on sibahut. Sibahut ataupun lele, domma i darat ni ember ai, domma i atas lantai. Domma lemas homa ni dengke on. Jadi sada pelajaran na hutarik, hutangkap marhiteihon ni sada kehidupan ni ikan, dengke ai nongkan ai, mungkin ibagas pemikiran ni dengke ai, lele ai, ia ingin bebas untuk mencari kehidupan na lebih leluasa. Halani kan ibagas ember ai ia ibahen, ia merasa tidak bebas di dalam ember ai, lalu kemudian mencari cara, mencari dunia yang lain yang membuat dia semakin bebas. Tetapi kenyataanni, kebebasan yang sesungguhnya berarti dengke maningon ibagas ember ai, ibagas bah ai. Kan ai do kan? Tetapi kenyataannya dia menjadi mati. Sonai do homa ni hita ibagas Tuhanta, ibagas haporsayaonta. Nini uhurta anggo dao hita humbani Tuhan, bebas ma hita, lang be hita terikat, tetapi kita kemudian mati di dalam dosa itu. Jadi merdeka, bebas itu, mari kita merdeka, bebas di dalam Tuhan, bebas untuk melakukan kebaikan, perbuatan baik, ase tongon ma gabe hamuliaon ni Tuhan, gabe umat pilihan ni Tuhan hita, yang dikuduskan, yang dimerdekakan menjadi kepunyaan Tuhan untuk menjadi kebanggaan ni Tuhan ibagas pargoluhanta. Amen, Bapa Inang, margogoh ma hita, salam merdeka, salam damai sejahtera, martonggo ma hita. Tarima kasih ma Tuhan, sombahkonon nami hu Bamu Bapa, bani panorang on, domma itangihon hanami, itangar hanami hata-Mu na manobut bahwa kami sudah dimerdekakan dari perbudakan dosa. Halani ai Bapa, kemerdekaan na domma ijalo hanami, in ma homa na gabe kekuatan nami untuk menjadi berkat bagi orang lain, untuk memerdekahon, paluahkon hasoman nami, na barangkali masih terikat ibagas dosa, na barangkali belum menemukan apa yang menjadi tujuan hidupni, yang tidak memiliki kekuatan, bahkan tidak memiliki pegangan hidup ibagas pargoluhanni. Ase pake Ham ma hanami Tuhan untuk memerdekakan, untuk memberikan jalan, menunjukkan jalan kebenaran kehidupan na domma ipatuduh Ham hubani hanami. Pargogohi Ham ma hanami Tuhan haganupan kuria-Mu ibagas na mangkorjahon in. Maidop ma Ham Bapa, jalo Ham ma tonggo nami, ibagas goran ni Anak-Mu Jesus Kristus hanami martonggo hu Bamu. Amen. Paima ipatumpu hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. ai ma na tarsurat bani 1 Kronika bindu 29 ayat 14. Ai ise ma ahu anjaha aha ma bangsangkin, ase boi hanami margugu hambani nionjar ni uhur sonin? Ai marharorohon hambamu do ganup, anjaha na humbani tanganmu in do na binerenami in bamu. Sonari patumpu hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, pardear layak janah na unja hubannami. Tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluhnami. Domma ihasomani Ham hanami janah ipasu-pasu Ham horjanami das hubani sadari on. Sonari, ibagas malas ni uhur roh do hanami mangondoskon buah ni horja, na dob pinasu-pasuMu in gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujiannami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangannami on, bahen hasangapon ni goranMu pakon pabolakhon harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Tonduy daging uhur ampa gogoh in. Naibata Sitolu Sada, bona pakon ujung ni sagala na adong. Na margantung janah marhamateian hu Bamu do haganupan in. Tarima kasih ma Bamu halani ipatalar Ham do hadirionMu hubani kuriaMu marhitei Jesus Kristus, gabe sintong panandeonnami hu Bamu, janah martuah hanami. Hagogohon pakon jumbalang ni hasitolusadaonMu do na iarapkon hanami, manogu-nogu, manramotkon janah patoguhkon haporsayaonnami, ase ulang kahou janah talu hanami ibahen musunami, tapi gabe parsimada bani sura-suraMu. Sai patotap Ham ma panguriponMu hubannami, ase romban bani rosuh pakon sura-suraMu goluhnami ari-ari, ronsi ondos hanami hu lambungMu. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami, ipadas hanami tonggonami on. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas, sai napapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma hita. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah maidop ma uhurni mangidah hita. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah ipasorap ma dameini bani tonduyta be. Amen. Selamat hari Minggu ma hubanta haganupan, kuria GKPS saresort Bogor on. Salam sehat ma hubanta haganupan. Horas, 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 merdeka!